Zinur. Saya Rinia Delia Putri. Saya Anda Fahmi. Saya Rania Mada Putri. Saya Isminur Hasyari. Nah, mengapa penting untuk menerapkan etika batuk yang benar? Yang pertama itu untuk mencegah penyebaran penyakit. Yang kedua, menghindari malu dan tidak kenyamanan pada orang lain. Ketiga, menunjukkan sikap peduli. Yang keempat, melindungi diri dari orang lain. Dan yang terakhir, menjaga kebersihan lingkungan. Itu saja, selamat menyaksikan video kami. Sekian video edukasi dari kelompok kami. Kalau ada lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.